Son ya yoli son ya yoli amaa mi naan ʒi ama kpɛm ku ŋmani n laligili yɔŋɔ tiŋgbani ŋɔ a ti lalli tuhi ma soli dindali ka n yɛn kpuɣi n gbani n kuli nyɛ kuwa. Bibata wula. Fiɛŋ. Wula fiɛŋ. Ni n tila a nyɛvili. Ko ka niŋa ka a yɛn di n nyɛvili. Ma buni ni n ti a nyɛvili. Wula m-bala? Ti gbaai ko. N gbaai ŋun. N gbaai ŋun. N yɛra, yɛm bia maa, a bahigu ka chani paɣa ka ni. Chani paɣa ka ni doo. Bolana. Toso nyini kpa yɛn tila nyɛfili ka naan zaŋ ba mini ma tam. N yɛlimi yaa, yaa bahigu nyɛfili ka a lahi dima so a ku tooi lahi yi zuɣu. N chami ka a baŋ ni bɛ ni booni ma buɣulana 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 maa m-paai niriba suhu ni mi ŋɔ zuɣu ka a tahira. N ŋma bin daari so. Ya ŋma bin daari so. Yana kuo. Nyɛ ŋuni ka a bɔbi tambu ŋɔ zaaha? Tam ŋuni ka a yɛn ni tam ŋun ti di? Nyɛ ŋuni? Buɣilana, a ŋɔ ma pam. Naawuni faa ka zuŋɔ nyɛla n suhupiɛlli dabisili. Zuŋɔ yɛli pa n suhupiɛlli dabisili. Naawuni buɣisiya ka zaŋ a shɛm. Yoo! Yaa n nyaŋa! Zuŋɔ yi di nyɛ a suhupiɛlli dabisili, a naan ku bɔri ni a di ŋun taba ŋun kpɛm. Yaa n nyaŋa! Yaa zuŋɔ pa a suhupiɛlli dabisili, di di nyɛ a suhupiɛlli dabisili, a naan ku bɔri ni a di ŋun taba ŋun kpɛm. Yaa n nyaŋa! Chua! Pachua! Pachua! M be na wuri n nyaami sɔŋ piɛlli. Kai! Nyɔŋuni na kaya paabu nahi ka a lan beni pa mani ni chɛ ka a baŋ ni bɛ shina ka a niŋdi a niŋdi binshɛli maa a bahigu kano ka n ginda ŋɔ. Di ti buɣisi balle a ti di nyɛvili. Ti daadiini ŋɔ puuni nyɛvili yihibu Naawuni bi saɣi ti. A nya bipuɣimbila maa ka o yurilim nyɛ li. Bibata ŋun mini so yi kuli ŋmɛ naŋgbankpeeni di bahigu Afa, nyɛla a yɛliya, oi bibata Ni n da je n nyɛvili. Wɔɣirili biya bibata. Biɛri wum ma. O nyɛvili ŋɔ n-dee nyɛ tuuli nyɛvili, ka n dee yihi to yɛn yɛla mi. Binshɛŋa din niŋdi ya ŋɔ maa. Ka di bi lan niŋ. Din daa yi ti lan niŋ, mani ni nyini ni ŋuna ti ni zaŋ ti nyɔri n-taɣili taba n-zaŋ ti yaŋ ŋɔ n-zaŋ jɛla. N yaba, m mi saɣi ti ni zaŋ jɛli n Duuma Naawuni. Bafa. Wai! Wai! Ni yɛli. Ni yɛli. Ni yɛli. Ni yɛli. Wai! Wai! Ni yɛli. To yɛli ma. Wai! Wai! Ni yɛli n bafa. Bia maa. O tumma taali pam. Wula. Ma kom biɛla ka Paɣa kpɛm maa yaa. Ka kom maa n-doya maa bee ka kuligi maa n-doya maa? N ku tooi siɣimi di zuɣu ka n kuli ŋun yɛn siɣi tooi. Ka a lee ku tooi siɣi mani n-kabisi a naba? Mani n-kabisi a wula ka yi bɔbi niriba shɛm maa? Zaŋ a yɛla chɛ ma. N suhuri a ka n kpiigi maa. N ŋɔ yaa, m mali ninkurigu, m mali ninkurigu, m mali ninkurigu. A ni ku ʒiya shɛm ŋɔ ka n di wahala n-sirigi zoli ŋɔ nti tooi kom na ti taai ka a niri ku niŋ a lahaʒibu. So n-yɛn nyɛ a ni paɣa chɛ sonima laa ka yi ku niŋda ka bia yɛliya ka yi zaŋ o ŋubi ka yi ni o kpɛhiya mi nini. So n-yɛn nyɛ a nyin paɣa chɛ ŋɔ so n-yɛn nyɛ a a ku tooi ŋubi a daa fuli o puu. Nyama a nya ŋmani maa n ku taali zuɣu n ku taali biɛɣu din yɛn niŋ maa ka di niŋ. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bibata waalabiya bibata bibata waalabiya bibata bibata waalabiya bibata bibata waalabiya bibata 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 ŋun mini soyi kuli ŋmɛ nangbankpeeni di bahigu ti nyɛla oi bibata waalabiya bibata bibata waalabiya bibata Yɛlli kam nyɛla Naawuni yiko. Bibata bibata ale ka nalɔ chaŋ ti dali bee fali ka di. Ɛɛ dimbɔŋɔ maa zaasa Naawuni kadariya m-bala, dahimbu m-bala. Dimbɔŋɔ maa di wuhiri ti mi biɛhigu. Kaman ti zuŋɔ bipuɣimbihi ŋɔ maa, bɛ nini bi lan tiɣi ninkura. O yi nya o ba kpee, o ku tooi jilima. O ni nya o ma kpee, o ku tooi jilima. Bɛ ti yɛri o yab paɣa kpee. To di zuɣu dimbɔŋɔ maa wuhiri ti mi biɛhisi ti ni be ŋɔ maa, di bi tu. Di zuɣu din kam zaa niŋ ŋɔ maa, Naawuni ni o nam yiko puni. Ti daa na bi mi n po ti ni baŋ ŋɔ Naawuni gafara din nyɛ duushee Naawuni yiko puni. Di zuɣu teei ka yi suhu ʒiya. Teei ka yi suhu ʒiya. Naawuni deei ti suhu. Insha Allah, yɛlli kam ni nyɛ duushee.